Maupay nga aga, ako hi Joey Campoto, taga Barangay Calaray. Usa nga parag-uma, miyembro hiton PHCCI, MPC Tacloban. Usa ako nga parag-uma hiton kuan, mga vegetable, aton sitaw, okra, sili, melon, ngan ampalayas, tarong. Oo, nagtikang ako han akon pag-inuma hin mga gulayon hadton 20 na ka tuig an nakalabay, since 2005 pa until now. Bali, source of income para hit akon pamilya. Bali, hit akon anak, duduha, sa college na hira nga duha. Akon asawa, kabulig ko hit akon pagtatanom hiton mga gulay. Bali kay akon anak, bali graduating na hiya yana nga tuig hiton computer science, bihay magpakaalayon, mag-upay, kaluoyan han Makagagahom nga maging successful it ira tatahakin, it ira panginabuhi. At siyempre, magpakaasawa para naman la may nira katuwang it ira pakabuhi. Kay han bagyo nga Christine, duro gud naapektuhan an akon mga pananom. Kay nagkahihibang an akon mga pananom dara han kakusog han hangin, ngan han uran, nagkamay-ada hiya hin mga pag nagkasasakit, an iba na nagkadamatay an akon mga pananom. Kay nagpapasalamat ako hadton an PHCCI, MPC Tacloban, kaupod adton CLIMBS nga nakakarawat ako hin grocery package nga dako na gud an pagkabulig han akon pamilya han pan-adlaw-adlaw nga konsumo sanglit. Madamo nga, madamo nga salamat. Bali, ha mga kapwa ko, ano, paragtanom, ako ginhihikayat ta kamo nga nagpapasalamat ako han sugad ha akon nga usa ako miyembro hit PHCCI, MPC Tacloban, nga may gud ko nakakarawat nga grasya kon ha oras nga may-ada kalamidad nga nadatong sugad ha akon nga parag-uma. Diri dako pakabulig hiton PHCCI, MPC Tacloban, kalakip hiton CLIMBS. Nga kon diin, kon nakuan ko, na-realize, kon waray ako, diri ako miyembro hiton PHCCI, waray ko nakakarawat nga mga kuan grasya, grocery package. Nga dako gud it pakabulig han akon pamilya nga pan-adlaw-adlaw namon nga konsumo. Salit, madamo nga salamat.